Wenayo omuboni wa Mukhotso Files Comedy khushesa khwesi usinzila khubona ngotsia mumoni ni khung'ayila kamakhuwa kamachenuwe era nga ese omusomi ndi omukosi Mukhotso indanye bamasaba kumuruba kwe banambutye ukhwama e South Africa endi papa we mwangachi kamakhuwa kesi khwama khufuna ukhwama elusisi mwiyangilo mwe lunakhu lwe shalelo shibolekhana shiri yama khuba omuchelema umanyikhane nga Mesesera Wananjele ama khuba nga aryamana umusetsa wewe umanyikhane nga Wandukwa Kasila nga ali khwing'ong'ong'a khakhana khawe khe kimiko 15 kyonyene busa kiri khakhana ali khukhafurumusila mumafuruma ka setani ne wabula ndi umukhana ubolekhana khuba inyuma wekhutabusiwakho kumuse kwomulabe setani yuno etsa ni mawe khubichele nga yitsa mubukhwale bwesi alimo ni Wandukwa ne wabula ndi Wandukwa nga ama khubona omwana yuno atsa mumoni ni khulya maize brand atandiya khunera likosi wabona nga ali ni khusasulila byesi alya byosi tsana hekhubona omuchelema mesesela nga atsa mumoni ni khukhusotsola Seshinyowe yelala mwana nga ndi khumbona jimutegeera tawe umwana nga nakonosana ni papawe isese naloma papawe namulome natsiye wayena mushalo nibisa mungu lilyasi umusetsa ama mwisaga ati khwisinga walanga omwana ali namulembwa itsano indi mungu lili ndi khubawulila umwana wetsa waloma namulembwa arala bulili naloma indi umusetsa ayikwela abanyala wala bulili ta nenga nali khukhongelesa omwana akhukana khumura mumikhosi kya setani wamala waloma omwana arikola khubulili unawulila burafu tawe burafu shina bwesi aba ali khukaniakho matsimandura mungu lili ndi yalisandi lyarusile kamaboni nga sihingi lili khumwana esi netsa ninaye khubichele necheka nabanga omwana owewe uleyo obweni nga emosi iwe imala emuwamba atandikho khumbola mbo mayi wa namulembwa akhukharusa ebindu bitawe namuloma endi womusani omukhulu ulimo kamachesi winama oryena khumwana amala akhubolela omwana mbo nawulila burafu takhola ori khola ori umwana baraloba oarinda khuwesi mubonakho TikTok washibone senakhumanya samali shesanganisa ta iwewe ngabe wabona ori yuyu umwana ashili umwana owo tabe onoma busa ori sita omwana omusetsa okundi umurusewo bamubolela busa okhwibala tsimbafu nga bisina bya moko lusetsa lumatelesi bonanguwile mubuchele nga kumusuni wifumba emunwa nga shikuliwe amala yila khumwana okhulanga ari papa omukonakho oryena umukonakho orye nebona atsunile enda eshiliko ukhola kumukongo nga eng'aniwe bakhubolela khuleya emunwa busa nga oli khulanga ori mayikolo lusetsa shina olwenelu newe nakhuyeta busa nikhukhusalama abana abena khusalamo ni babana tawe bona emburuka engeyi wafwana engolo nga esululu bubi busungu bwakhulya ori walukwakho walupa nabona nalungupa waena bona lufuba bona lukhola lufuba nga khanywinywi khafure ish ate nga khutsia mumoni ni khukaniakho isi umwana yuno umanyikhanekho nga namulembwa Gift naye atsiye mumoni waba nga akhusotsola nga aloma ari papa witsile nga amubikisa imbuka iyolelela mungono nga amupa khupa tsimbi khushibuno katakho ni khumuwambilila khekhuwulile umwana yuno nga nasotsola so wamala abe dadi ikomba shibuno shaseshe andolelela amilila kamala ubanga abe bulisi mubirakho ubona andosakho tsimoni mbo namulembwa newawumbula newabofuwile kubuno seneza busene okale amwene dadi kumwoyo kwase kwanoma kurifana dadi wowo yakhwikomba lulala mamba khumabele arisi namanyile ndashikhola washitsililiye basi nutwena mamba khwibele wamala wanoma namulembwa newabila kamabele namuloma endi ya dadi shina eshenesho wari sorry nama khukunyakho by mistake arise mbele ninamile nga ndi khusinga tsisani basi dadi wama mwisaga ati nga wibuwele town wangupa luyi khushibuno sorry wamala watsya mutsu basi ari nawulila ali khunanga netsa mwidilo basi wanoma ari indi shisenge ari kale senireba olwashina dada khunanga eshisenge ari senakholashi natsyo ari nga anolela eshisenge natiya dadi nga webuwele tawulo ari nabona dadi nga ali khundolelela ngolukhunzikomba basi ari senanala khushila nga shikhulu tananda basi namuloma dadi wama khunangilashi lundi wanoma ari namulembwa shiwakho enyuma ubona ari newarerekho shibuno shikali basi ese namuloma dadi ise ndikhusinga tsisani ndikhukana khukhwilayo wanoma ari khanyowa wakobolayo ta njili khukhubolela shesi ndikhukana tawe basi ise namuloma ndi ukhukana khumbolela ori shina shichila dadi mubona mutawulo nga mukhwisutaka basi namuloma ndi dadi bona endemu yakhwingile mutawulo ekhwisutaka basi wanoma ari ilinde mutawe ari ukana khuwambakho nandi tawe ndi ukane mambe khesonye Dadi wanoma ori ndi khukana khuwambakho khuchuchu wowoyo ingole shina engulombele ari ise nafwana oloba ari mwana wase ndi khukana khukhulombela ufuna umusetsa umulayi nga witsile butsawa. Basi sina nabona nga kale mbamo sitani tawe ari nga khunombela wangumisa chuchu ari wangumisa basi ari sina ndani ndikhulya burafu ari wamala wawosawosawo kimikhono wanoma ari ari khuwulila ori nani ta ndi khuwulila ari burafu ta basi wamala wabirisa kumukhono ari wamwamba khushibuno wangumisa shibuno wangumisa shibuno basi ari sino sinatandya khuwulila mwibili nga mulimo ori kamasanyalazi basi nje bulili mbwamo kamani busengwa khubulili basi ari se ntandya khuwulila busa bulayi se naumanya mba bibyana bibeya biryana tawe sasa ubona papa So nga ate niye wandukwa kasila bibimutsutsumilisibwakho bilala bikanile ne waba nga afukilisa bilala wabula niye warama nga ang'ang'asara aba ali khulombela omwana yino khumurusamo kimisimu khekhumuwulilisa. Mwana khumupa khushibuno nabendi khumupanyusakho khafululungwe ngo kumulundi kunyowa kumulundi kwe khabili nakhumupa khushibuno nabulobe wena werusa shibuno mbiri washibone so umwana mambasa kabusa bubi nende indikho nishitsilwa shosana shikhukwa khumwana umwana ashili mwana ushiunyalisheyo khukemewa khubawo ne kale bashitegerere syebuli basani bashase mwabone busana ari mwana kale mwachibone kale ubakuloma rubayi mwambire kwibele nga lyabilile kale mukane kale igarambure namule bakhutwilekho khupa liyombo tawe bakubona ta ne bakhuloma baruwambile omwana khwibele ni khushibuno we papa wamba omwana khwibele ni khushibuno kweli nabayile mwana mwambire khwibele ni khushibuno khutimisa kimisimu chibuliwo chinya chamurera khuyesa mangu ne bino byesi ndiwulya bari umwana omulome libele lyabila mwana mulomele libele abili ne sese chitsulwa shese papa mungana mubulise bulayi so mwana ndi khumulombela khomutimisamo kimisimu nase omundu ng'omusani uli ni kamafu kikatima mwibili inkemewele nenga khukemewa khwase nananga moyo mukwalafu indi Yesu Kristo help me era Yesu wanje tanakuma narama ngenomba narama moyo mukwalafu paka omwana namulombela so manywele ndi khumulombela indi nibikali byekhukanikha ta ibyange nibyo ebyenebyo iyo papa bandu unomela ori orera kumukhono oruri amba khundemu ili mutawulo omumu ta aha ngowambile khebeye endemu nase nakhurebere ngowambile khebeye endemu tawe enabele endemu tawe aha ngochitwile ori ili ndemu tawe urusirekho kumukhono we bakhukhureba ilamo urusirekho kumukhono namwe ta tawe bandu mwene mbamambakila ari nese nakama khukhwambasa sinatandya khuwulila bulayi mwibili mubusa natandya sinala khumanya ta bayaya namulembwa nawe nakhuloma ndishi khuyima buyimbi silimu ulwana lushili busa khuyima mbo tsindwaye wamanya papawo tsindwaye tsali natso mwibili mbare sitashikukuloile khuopeniketu uri umusetsa mulwaye papa newe uli umundu umukhulu shikhuyila khumwana omutini umwana omutini ufana umwana oshiwunya nilishe uli shizeyi shina shimatelesi shikhategera ta notsye khumwana omutini ikala mwangalya nabi kumusango nanunyala walola khumwana ayi wamupilakho busa ikhubasani mwesi mumukalya kimisango bali yenywe mwesi nanunya walekha omwana wena mulembwa weyukha enyuma babone shibuno sho bagalile kumusango nabo nga bamalile shesi basetsa khubiramo wangalye kumusango wata umwana yanderera khubilye byase isefunelamuwa omunamakhwa wefatsiye mumoni wakaniakho isi babandu bababeyewo nabo buli mundu wabanga wayo shishibaso shewe nga nimo mumubele petineko wadangwa malongo katakwa ni babandi khekhuwulilisa ebibaso byawe sekale ese omusani washasena mukhalila nabi kumusango ta khubangana sendi umusani ubwana abo bwametsukha tsimboni buryo bulala bukema umulolakho khana khamema chuchu khakhubirakho khakhwikunyakunyisawo khatandya khukhuyima maya mbonewo nawonyala Sashasi numbers nga witsa n'omwana khubichere nga watsowelemo mwilesi papawe because basetsa ari bayichela tsisolo banahamba obwana buno bwichere buwanga oyo umwana akhurusakho omusetsa senari abasetsa senomendi wandukwa wibirisile bubi nabi ere nga kasendi bayikata n'umwana ayikhumala embuka nefana maye ashili khushimanya busa ta era omwana naye abe washimanyakho nabolela mawe ta sese nanenyele wandukwa shesi akholele khuba nga arambisa omwana khubanga omwana ayo wiwe newankubeye nga makhasetsa nekhubichere ne babana bayonekha uti omwana abukhuloma busa ari netwikha etsofu nayi newe khatuyu busa so babana bye basuta ebindu bikali Bayichela tsimalaya. Wabone kale amwe woman nenga walolele umwana omukhana ayo naye fanikhana ebindu wabimanya khale kwegamba the way she's speaking ubonele lori okay kale nga ambile khumuzeyi wamuwamba khundemu nga ne bakhuloma khulwashina akharusilekho kumukhono ubona ori umwana fanana wanala khuwamba khundemu abana bakhana batini biyambasekho they have a future muhambilila tsindemu tse babandu tawe they will bite you, you will die.